Ṭawngṭai ei tih. Lalpa, mi hmangaitu kan Pathien, keini tieng kan hang inthena hi khawm hmu ding um lo. I ṭhatna, i malsawmna dawng ding hin kan phu naw em em a. Amiruokchu Krista leiin Lalpa, Jakob chu mi suol tak le hlemhmang, endawl lo ni sienla khawm, pain kelte vun an thuomna khemfuk leiin malsawmna tiem seng loa a vur ang el khan, keini mi suol tak el hai khawm hi Lalpa, kan rawl hi Jakob rawl a nih ti hre zing la khawm, Krista silfena mi thuomna leiin mi fel umin kan um a, mi ṭha umin kan um a, Lalpa, vawisun ni chen zangaina ban tharin kan suolhai simna hun dam, i rawngbawlna ding hun dam, hun ṭha mi la pek pei kan lawm a, lawmthu kan hril che. Lalpa, i mi sandam chau naw ni lovin, nangin i rawngbawl dingin kei khawm i mi la ruot pei a, hun pui hun ṭha po po hai hi nangin i mi inchangtir pei kohranhai zara ka lawm em em, lawmthu ka hril che a nih. Vawituk huna hin i mihai kan hung khawm a, Lalpa, ṭhalaihai khawm khawvel buoina tam tak kara i biekbuk panna ding lampui hre mumal lova mi tam tak an um laiin, stage keng lo khawp rak hla pawl rem thei ding dam in ṭhuoi khawm a, kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. A khang ang tak khan Lalpa, hnetuhai kan na, hnetu nek hmana ropui lem kan ninahai dam kha min hriettir pei dingin kan ngen che a nih. I thutak kan hril ding hi Thlarau Thienghlimin mi hrilpui la, indik takin min hriltir la, mi sukhring pek dingin Lalpa Isu hmingin ka ti che. Amen. Kum thar hi lawm ka ti em em a, mimal taka khawm hin sel naw takin ka hei um a, chu kei ngir thei ve nawk pei a, lawm ka ti khawp el. Insung thil taka khawm, kan ranhai le kum thar lawmin hun kan hmang el a, kan ta keini khawm a mak khawp el. Kan khawp vaihai hi kum thar lawm dan hun hi a kan hmang a na. Thingtlang kan pula vawk vai an lo um a. Chuonghai khawm chun, vawitukin in vawk kum thar lawm dan kan lo hmang a nih ta, thingtlang khaw kil khaw a. Kan zuk ngaituo ho te te kan lawm khawp el a. Taka kan ram khawm kha kum thar lawmna taka ei lo zuk hmang nawk el khawm chu kan ta, kan lawm khawp el a. Ran po po, ran zai tak tak ning a ti kha, ning a ti kan lawm kha. Kum thar lawmna hang fe hi a awm ve ve ka hre ta. Paula khawm kha hoi, khuo hoin ka hriet hlak a nih. Iengkim hi a lung a awi. Bu pe loa kan maksan veng veng khawmin a khek ngai naw. Zan khat bu ngei hi a poi ti naw. To ṭawk ṭawk, inrui thei thil khawm fa ṭhak. Vawisuna ei ran a puiin ka hriet a nih. BP khawm nei a ti ti la, vawksa khawm pe ṭhak lo kan na. Diabetes khawm nei ṭhak lo. An kei khawm a liver nei ṭhak lo le fe a. A hming kan hang ko hin pu rak kan hang tan hoi po vai hi. A lu hung dawk kan tuoi hlak a na. Zani chu kan en ngam naw, kan tlan suok awm a. Liver nei lovin a mi fe sak a na. Chun ei bawnghai khawm tu kuma an zai hang dam dan se. Thaw de la ngai lo. Bu pawl ṭawl rawng an fak an lung a awi ngaw. Ngaw a la chu te. Tui an dawn a, in chung khawm nei lo, an hlip, in chung boa ruon to khawma an to ṭawk ṭawk el a ni chu. Kha hma si hma meta mi kha chu. A chawl an chawl an a. Ei, tucha secretary khom kha chil hlum naw chau a na. A hun taka ei ran hai hi chu chu. An pui ṭel ṭel hle in ka hriet. Ana, a mi hriet khom khu hi ei zai a tam tek. Tu kuma ei Christmas hmang le ei kum thar boruok ve ve reng an hoi e. Ka hei hriet a ni chu. Pathien mi pawlna nasa tak. A chier a pheng ri, mei inthak ri. Buoina lo dar i nawm en khoma chuong ri va reng reng khom um loin Pathienin a mi ṭhuoi a. An hoi em em. Thina ei tuok rawn um tak ni sien la khom. Tu khom. A nur a pheng um loin Pathienin a mi ṭhuoi a. A ropui em em ka hriet a nih. Kohranhai nasa takin Pathienin a mi ṭhuoi a, danglamna nasa tak a um a nih, lawm kei ti em em a. Tu khata kan zing ṭawngṭai khom kha kan danglam khawp el a nih. Ṭhalai pawlhai hmang te ta naw min ta. Zing ṭawngṭai inṭhuoi dan khom danglam a nih. Kawtkhar hawngtu a hran. Dar vawtu a hran. Ana chu a ṭhuoitu a dang dai. Ang khan ni nawk pei a. Tu khata mi kha chu kohranhai hre naw panin ti kan la, la zuk hril vak kan. Mass inhawng tu khan a, hunpui ei sawl em em a, zan mi ei sawl ta si a, ka ta. Keiin zing ṭawngṭai ṭhuoitu ding khan midang pek sawm pei ding khan a. A nipui ni tak thina ei tuok lei khu khan ka ṭhuoi ta naw bawk le. A zinga keiin ṭhuoi nawk el ka ti e, ei meng sawt tawk lem khaw var deu maw te ni a ka ta. Ka lang ṭhuoi nawk an le. A zing nawk khan. Zan meng sawt khoma zing tho hre, Pu Lalhmingin hung ṭhuoi raw se e, kei ta chabi ka pek a. Zingkar khan thu awi deuin. Dar a hung vuok a, kawt a hung hawng, gate hai hawng, a vawng a. Bible khom phet sa khan a si. Khom a ṭhung ding, khawng bul te na ṭhung a reu a. Ana chu a ṭhuoitu ding dang kha an hung inbuotsai a, buoiin. Ei local chairman hai nupa kha saw van khan an hung intir phei a. Upa nun voituk i ṭhuoi hun a ni kha. Inthawk rawh, fe rawh. Voituk nangma ṭhuoi hun ding a ni kha. Ei pastor pan a ruot che a ni ta. Kei ka ni mani le ti khoma fe rawh, fe rawh i ni kha. Inhnung i ti. A hung tir vat. Ta tuk danga va ṭhu nupa ela hung lak kha. Ama kha ding upa pa ka hung a. La gate an lo hawng, biekin an lo hawng, electric an on ta. Iengkim an thaw vawng hnung, khawng khom an vuok a, la khom an sak vawng hnung khan. Ei local chairman kha ṭhuoitu na va ṭhang kha ta. Bible phet sa kha va ti. A lungrila inlang tak kha lo inphet lo el a mani tak che. A ṭhuoitu pa ding khom kha to ṭawk ṭawk a na bula ṭhung ri. Kei ka ni khom te chu. Va thaw ka mira, in muk ma ding a ṭhung a Bible chang khom kha phet sa va ti. Vawng a. An thaw zo. Vawng a. Hnung taka khan. Ama ṭhuoitu pa bawk a hnung taka suok naw, ka kawta kal hiu naw. Suok. An hang inpek suok zet chu local chairman in thingpui mi khilai. Kha kha thaw hlakin la van hoi awm. Kha tuka. Ka lungrila Bible chang mi ten chu, i hma hin kawtkhar hawng sa ka siem a nih, ti kha. In inrimpui lo sik dingin ka ti che a nih, ti kha a hung inlang a. Kohran khom hi zai a dam deu deu a nih, ranhai khom an zai a dam. Lawm em em in ka hriet a, kum thar tu ka na, thuhril hmain salad ka la zuk phawr vak a nih. Pulpit tlang, ti sien la khom inzan lo thu ni lovin, lawm kei ti em em el a, keini khom. Vawizan khan ka ṭhang thei naw a chu. Hi voituk chu, Nupiel Ralmawi hai khom an sungin an hung ṭhang a, ei lungril mi kaptu, inleng khom an hau thei leiin an nuom anga hung ṭhang thei lo an um a, kum thar tuk chu. Lawm em em, keini khawm kan inleng nei hmasa tak chu hi tieng hai an ni a. Pathien thu an hung chawi a, kohran an hlimzie thu le camp an nei hlimzie thu hai dam kan chibai hmasa tak kha a hlu em emin ka hei hriet a. Malsawmna a nih. Lawm em em. Ale, vawituk ei thupui hre zingin, chu chu ang sunga chun Pathien thu, i Pathien chu tuok dingin insiem zo rawh, ti hi ei thupuia nei i nuom a nih. Amos bung 4 chang 11 a tie mei ta 12 hi ei ditna lai ding a nih. Amos bung 4 chang 11-a. Sodom le Gomorrah khuo chu Pathienin a sukchim lai angin, nangni lai mi ṭhenkhat ka sukchim a, thingkang ut lak suok ang in na, chuong khawm chun ka kuoma in hung kir naw, Lalpa chun a ti. Chuleiin aw Israel, i chunga hieng ang hin ka thaw ding a nih. I chunga hi ka thaw ding a ni leiin, aw Israel, i Pathien chu tuok dingin insiem zo rawh. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. A hi i Pathien chu tuok dingin insiem zo rawh ti hi point pahniin zuk hril ei tum ei ta. Conference fe dinga insiem dan hai dam chu ei hriet sa vawng a na. Chawi ding awm, chawi naw ding awm. Vangai mission ei inzin ding tawm khawm khan, chawi ding le ding naw. Mission field visit ei fe ding khawmin insiem dan ding chu ei hriet tlangpui, inkhawm ei fe ding khawma ei insiem dan ding awm chu ei hriet a nih. Inkhawm ding ka ni chun, thuomhnaw hi inbel ka ta, khawlai leng thuomhnaw le inkhawm thuomhnaw an ang naw a. Presbytery-a khan a lo mak khawp el. Ka zakuo kha a lo ṭil met kha mi mit a lo kham khawp el a. Kha kha senior, rawngbawltu senior hai lem chun, vawituk a ei thuhril a ropui ṭha taluo. Ana pastor pa, i zakuo kha thaw ta ngai naw la ṭha a tih, an ti. A ṭil taluo khawm a ni naw ni chu. Ana chu a ṭil a ni chu. Zo sung sung a ni. A ṭil taluo naw a chu a ṭil a ni. Kha kha rawngbawltu chun a plan a ni ding a nih, an ti, senior citizen hai, rawngbawltu hai. Chun headquarter-a devotion ka hmang a, Pathien thu kha ka zuk hril kha, an ti tawl em em kha, Pu Hrangtinai a hung a, Pu Runa, i thuhril chu a va ṭha de aw, ana chu i tarmit kha ni, a ti a. Naw, an mak dan ni chu. Ka tarmit kha a kung khing tieng hi lo thlawn a. A khing tieng bo khan ka bei kha, mit a lo kham e. A lo na. Film star hai an deu le khan i tieng kha um lo kan bei kha. A lo na. Chu kha. Inkhawm insiem ding khawm hin, ieng ieng am aw ka thuomhnaw hak ding, hieng hi ka thaw ni chun inkhawm thuomhnaw naw i, ti hai dam hriet a ṭul an ta chu. Ei changkang ta a, nuhmei zakuo hnunga, aha, ti inziek dan. Mau ka deu. Ti hmel deu dan. T-shirt hai dam ni lo a ni chu. Thil hi a hmun a um a, kha ang pei khan ringtu chun inkhawm ding ka na, ieng am aw hmang ru, khawlam ka Bible, khawlam aw ka hlabu, a naw le notepad ka chawi am aw, ti hai dam. Inkhawm ding hi iengtin am ei insiem hlak a, ti hai dam. Khang kha ei hriet ta tho ring a um a ni chu. Inkhawmpui fe ding khawmin iengtin am insiem ka ta. Hmangruo chawi lo chun chu chu a thei naw hrim hrim a ni angin, chuong tieng pang chu hre ta tho ei ta. Annawleh, aw Israel, i Pathien chu tuok dingin insiem zo rawh, ti hi vawituk a ei thupui dinga ka hei dit chu nia, a Pathien tuok ding ti Taka chu a ni ni lo ni sien la, Pathien tuok dinga insiem dan chi hni ti hi zuk hril kei nuom a nih. A pakhatna chun simple em em, piengtharna hi Pathien tuok dinga inbuotsai dan ṭha tak a nih. Faitu, nakie khom khan ei sak a, Amazing Grace. Hmangaina mak rimawi tak chu kei mi suol sandamna. A tawpa chun van in mi tlun a tih. Sandam nauhai, nakie, tukin khom khan ṭhalai pawlin ei hang sak a, tho ro nangni sandam nauhai. Ei sandam ei chu a va hlu lawm lawm de aw. Ei mi ngaituo thar tir a nih. A va hlu lawm lawm de aw. Sandam nau, Pathien nau ka lo ni chu a va hlu lawm lawm de aw. Ieng leiin, Pathien le intuokna ding chun sandamna baka hmangruo pakhat khom um naw. Sandamna hi, piengtharna ei ti hi, hi khawvela hi chu, dik ti chu, a ṭha zing naw ni chu. Hi mani chang le min chu chu a mi lo ni. Fak ei hang zawng tak taka, sumdawng ei hang thaw tak taka, ei piengtharna tuin a mi lo ni. Pathien nau ni naw lang chu, ei ti hi tam a ni aw. Sandamna piengtharna ei ti tak el hi, hi khawvel dam sunga ding hin chu chu, chuong bek bekin a hlu nawh. Thil ei hang thaw tak taka, hi khawvela ei hang invak ka lang tak tak chu chu, ei piengtharna hin a mi hlu lem hman hman a nih. Pastor na khom hin a mi hlu khawm a tak. Pastor ni naw lang chu aw, ka ti hi tam ve. Sung le kuohai chunga, mani nuhmeihai chunga, nuhmei an rawt a. Ut phai thak sa. Pastor ni naw lang chu aw, ka ni naw ka ni chu. Ha. A mi hlu chu lo tam. Ei piengtharna hi, hi khawvela hin chu, a khai, chuong bek bekin hlu bek bek naw ni. Amiruokchu iem a na sandamna a hlu bek bek. Pathien le ei intuok ding pha chu hi, hi neka hlu hi pakhat khom um naw ni. Chuleiin chun Pathien le intuok dinga inbuotsai dan chu piengthar naw chu thaw dan ding um ṭha. A dang ei thil thaw ṭhathai po po khom a sung ding um naw reng reng. Pu Zawlthang khomin voi khat a hril ve ta nih. Thi hmun ei hang suol tak tak chu chu, ka piengthar hmain ka zawng khawm nasa ding naw. Ka ringum turhai dam ka hang zawng ve a. Voi khat chu railway station thlasik lai taka, rail kan nghak a, dei taluo riekna ding khom um lo. Vai se ṭawp takin, mi rimsi takin saiip puon a lo sil a. Chu pa puon sil, saiip sil kan zawnpui lai ka hang man tawk a ti naw. Ka ringum tur kha ka hang suong tum a. Khawvela ding chun suong tlak a na chu, Pathien le intuokna ding chun chu ka ringum tur kha suong ding a um naw reng reng. Kei khom chu tho chu ka nih. Thi hmun suolin thina khotlang ei lut tak tak a. Chu chu, chu chu, hril ding a vang ta nih keu. Thla khat, ka thla khat lo ka pek a, ṭhalai pawlhai dam, hla pawl ka ṭhuoi laihai dam, ka ngaituo a. Mizoram-a inthoka Churachandpur-a hla pawl an kal man po po, mi 20 bawr vel, mi pakhat char ti naw chu ka tum vong. To and fro, Imphal an lengna dinghai po po, chuong chu ka piengthar hma ka thaw ve. Ṭhahnem ka lo ngai e. Chuong dam chu ka hang zong kuol ve. Hnuoia ding chu mi lawm ka hmu a chu Pathien le intuokna ding tak tak khan chu lo ṭangkai der chu. Sawm ding a lo a mak khawp. Ei hrisel, ei hlim vang lai, a naw ei fe a tlung lai velin chu chu sandamna hi chu pek pek chu ei ngai poimaw naw a chu chu. Pathien tuok ding le Pathien le hmai tuok dinga hang ngaituo tak tak chu chu sandamna naw chu lampui a um naw reng reng. Um naw reng reng. Voituk ka ngaituo ngat a chu ti. Ana Saikota ka lu thluna hin an hang ṭawng a, aw. Ka liem, ka liem re, iem an chang ka zuk fe dei, ka hung kir lo, ka bo vang vang, an chu ka ṭawng hlak suok thei ta lo. An bau, an na kawr ka bau bul an hung tung a, ka ṭawng tek tek chau an ta chu. Tar thi a thi ding anga ka hung ta. Ka hrietna ruok chu ka ṭha ka lu thluna hin ring zo ta naw ti aw. A nu le pa hin cha ta ngei ti an hang ta. Ka kut ka vai a hin. Hin. Ka hang hui a, an na kawr bula, incha naw ro, chanchin ṭha leiin ka nu le ka pa ka maksan ta. Anni hin mi sansuok thei chuong naw ni hai, incha buoi naw ro, ka fe le fel ka ti. Ei hriselna tlung ṭhat lai, ei khawsakna tlung ṭhat lai, sandamna hi ngai poimaw. Ana chu, Pathien le intuok tak tak ding hringnun ei hang ngaituo chu, chu naw chu poimaw a um ṭhak. Chu naw chu ngaisang ding a um chuong naw. Ana, ka testimony hi in check ṭha la, kan fuk naw ka ni aw, Reverend Lalngaisang hang pan la, va ko hai se la, dam ka ti, ei hril nuom tak chu, chu chu ni chu ti. Thil dang insuong ding a tam em em, Pathien le intuok ding tak tak hin chu, khawm suong ding, ei sandamna, ei piengtharna ngawt naw a chu suong ding um le, a tawp a tawp chu tuipui luong an chawltir suolin ka lungril a suk buoi Setan a thupekin Lalpan a mi ṭawng thlamuon. Tuipui luong an chawltir. 1990 laia Pathienin beram in hmang anga mi hmu suok a. A mi hmangai hmasak leiin eini ei hmangai min lawm tia Pathien le zanril laia kan inpawlna, Pathien mi sandamna naw kha chu chu. Kha kha ka i suong ding tak chu ni bawk bawk si a. A dang suong ding naw. Ana, ei sandamna hi a va ropui lawm lawm ding. Thi min ngaituo ding thar a ni chu ti. Leiin chun mi a piengthar phawt chun Pathien le intuok dingin an siem zo sa zing a nih. A hranpa a inbuotsai nawk a, thaw bek bek dan a um nawh. I piengthar a ni chun Pathien le intuok dingin insiem zo zing an ta tina. A awlsam ve khawp el. Kum khat lai Pu Chawla hung thi a. Ei ring naw zawngin Pu Buonga a kum nawk a hung zui nawk a. Pu Buonga ruong chunga thu hril taphawt khan Runremthang khawm lo inring raw se ti fawng a khan a. Waiting list a hang kum a. Boruok a rik ṭel ṭawl khawp el. Pu Chaltawn khawm khan, Pu Runremthang khawm i dir lo kei ṭha rawh. A min ta thu hril lai khan a min en na hi. A pathumna ding an mi sie ka na. Ka hei hril nuom tak chu. An e Pa Tawn, kan buotsaina sawt a dir kei sa um zing ka nih. Ieng ei tina, sandamna ei lo chang kha, Pathien le intuok dinga inbuotsaina lo ni si an ta. Ana ei sandamna ropui dan zie hi, chu chu ni ka ngaituo ni. Sandamna ei ko khawm ngaisak lo, a hlut zie khawm hre lo ngei va tam lawm lawm. Sandamna hi a chi tak anga, eno ringtu nuna ral do ding khawm ni inla, Kristien ralthuom famkim a hril laia, a langsar taka a ziek chu sandamna lukhum a nih. Ringna phaw la unla, mi suol thal chawk thei. Thutak kawnghrena hmang unla, inremna chanchin ṭha kea bun bawk inla, a ti a. Thlarau ngun hnam la unla, a ti a. Iem a na, lukhum a langsar taka hmang ro ding a sandamna. Mihriem hringnuna a suolin a mi tawk thei naw a na. 1986 bawr vel lai khan Tuiṭhaphai hin ka hung ve Mizoram a inthawkin. Bethel lai khin RPC an Reformed Presbyterian Church an hung lum ṭan lai. Lamsak fe tunga lam sir king tieng khin puon carpet an kei ṭa ta hi kohran thar an ta RPC ka voi khat hrietna. Kha hun lai khan Upa Fimsang an ta, tuta U Fimsang le chu ni lo. Upa Fimsang kha zing ṭawngṭai hin an vak lo kha chu ka la le, zing kei khawm tlangval ka na chu zing ṭawngṭai hi thlathlam lo ka nih. Kan zin khawmin ka fe fena zing ṭawngṭai ka ṭhang hlak a. Chu U Fimsang chu ka hriet ta. Palien rak lo. Zing ṭawngṭai hungin subject ei puongin khai le. Ei ṭawngṭai ding a na, ieng dang khawm ei hril hmain, Setana thei da zawngin ṭawngṭai phawt ei tih. Lalpa, i mi sandam leiin ka lawm e, tiin a bul hang ṭan phawt ei tih aw, a ti hlak a ni chu ti. A va ṭha de aw. Kha kha. Ringtu nih, tirko Paula khawm hin, a rawngbawlna hin, a testimony a ṭan phawt. Tirko a ni dan, a tak tak a ni dan, a hmu danin a ṭan phawt hlak a nih. Saphai reng reng khawm thuhril an hung hin, an testimony-in an ṭan phawt hlak a nih. An fena ngai nawna an hmu khawma, Barnabas khawm kha, thuhril ding tawmin, a testimony la zuk hril a, a naunu khawm kha, ama hi a ta. A hril ṭan hlimin ama hi kum chuong zat a ni leiin Isu hi Lal le Sandamtu'n a pawm a nih, zuk ti nghal. Ei nauhai khawm an birthday nekin an thlarau birthday hriet chieng hi poimaw hmasa tak a nih. Kha kha ni naw pei ni chu. Kha kha a hmasa takin a ṭhang pei ding. Rawngbawl ei lut ding khawma pastor ni hnung dam inpieng thar ei ti ti ṭi um ta naw. Ṭhuoitu ni hnung khawm inpieng thar ei ti ṭi um ta naw. Ana, chuong le hman chun, ei piengtharna hang hlut dan zie ti mi ngaituo tir le hman chun. A hranpa a, Pathien tuok dinga zuk insiem dan rak chu um lo. Ana chu, kei khawm 1990 laia, Isu Krista sandamna ka lo chang kha Lalpa le intuok dinga ka lo inbuotsai zo naw lo ni der an ta ti. Mi hang ngaituo tir chu. A va ṭha de aw. Rahab nawchezawr kha Jeriko khuo run dinga an va fe ṭum khan, enthlatuhai a lo hung a. An le, ziza kung intieng khawm lai lo thup a. Chu chun, khawsung mihai, hung zawngtuhai an fe hmang vawng ta phing khan, a phawr langa an fe tir ta a. Enthlatuhai kuoma khan, hi in chunga ka thil thaw ṭhat hi mi hre zing pek unla, in hung nawk pha le, kei le ka sunghai ta dingin himna mi buotsai pek ro. A Bible ziek ang chat chu ni ta. Chuong lai chun, enthlatuhai chun iengtin am an ti a, kha taka an ṭawng bak. Hi taka hin kan hung nawk pha le, i himna ding le chun, i patseng hi tukvera lo khai ro. A ṭha ka ti. Ana hman Jeriko sukse dinga an va fe nawk ṭum khan, Rahab hi iengin am a him a? Ei ti chu. A tukvera khan patsen a lo khai a. Kha patsen inkhaina in tak kha sukse loin an him a ni chu. A ropui khawp el a nih. Ama khan a insung tak chu, hi ka hum cheu a. In lunginzing laiin ka hum cheu a ni leiin, nangni khawm hi Jeriko kul sukse dinga in hung nawk pha chun, ka thil thaw hi mi hre zing pek ro an ta. Anni khan a thil thaw naw himna dinga an hril chu. I thil thaw in thiem inchangtir naw a ti che a, i himna ding chun hi patsen hi tukvera lo khai ro. Unau dittakhai, eini ngei khawm, hi khawvela hin, hi khawvel sukse ding le a nauhai lawr dinga, Pathien hung nawk pha le intuokna ding chun, i thil thaw ṭhatin hum naw a ti che a, Isu Krista thisen chau naw chu a mi humtu ding um naw reng reng. Hi patsen hin Isu Krista thisen an entir. Rahab khan a thil thaw ṭhat kha hlimpui dingin a lo ngai a chu. A ni teu teu nawh. I thilthaw ṭhatin thiem inchang naw ni che, i him tak tak a ding chun hi Pathian hi lo khai rawh. Kha kha Isu Krista thisena himna lo ni ta a ta. Chuleiin chun Pathien tuok dinga insiem ding chu piengthar ku kha ni. Ei piengtharna khu Pathien le intuok dinga inbuotsai zona a na. Isu thisen le a felna naw chu beiseina dang ka nei nawh. Khawvel mawina ka ring nawh. Isu hming ring san chau naw hi chu a va ṭha lawm lawm de aw. Chuleiin chun Pathien le intuok dinga inbuotsaina hlu tak le ropui tak el chu ei piengtharna hi. Sandamna lo changin chun in ready sa min ta tina a nih. A pahnina le tawpna dingin Pathien tuok dinga inbuotsai dan a pahnina chu Isu ke bula midanghai ṭhuoi ve hi a nih. Pathien tuok dinga inbuotsai dan a pahnina chu Isu ke bula midanghai ṭhuoi ve hi a nih. Thupuong bung 22 chang 17-a khan, Thlarau le mo chun hung rawh an mi ti a, a hre taphawt chun hung rawh ti ve raw hai se. Ringtu nun, einin Pathien rawl ei hriet a, hringna ei chang ta ni chun, eini ringawt ni loin, midanghai Krista ke bula ṭhuoi lut khu hi Pathien le intuok dinga inbuotsaina a nih. A san chu Lalrovelin 2015-a award a dawngna a Christian hlabu a sak kha a hung lar thar khawp el a nih. Ka sandamtu chu tuok dingin kut ruokin feng ka ti maw ti. Thi chu ṭiin ka lungngai naw, sandamtu na min tlan ta. Ei mana, sienkhawm kut ruoka tuok dingin ka lungril a lungngai ta. Piengtharna ringawt el kha a hung tawk naw a. Eini sandamna ei chang ta ni chun, Pathien tuok dinga inbuotsai ding a ni chun, midanghai Isu ke bula ṭhuoi ve dingin mawphurna ei nei a nih. Chuong ang a ni naw chun chu, thi chu ṭiin ka lungril hi a lungngai naw, sandamtu na min tlan ta, sienkhawm kut ruoka tuok dingin ka lungril hi a lungngai a nih. A ṭha khawp el. An le a kei he ma a sak, a sak ta lei ku khan. Kan ti ta chu kan insunga kan hla sak hi mi suk danglam vawng a. Sung inkhawmna kan sak khawm a, ka ruolnu hin Lalrovel a sak ang khan a hung thaw. Ama tak hin a hung kei kawi. Sandamtu na min tlan ta. Hei sawi kawi ve. A chang le ki mi thlengpui. A mi chawk khaw lo. Bible-a hin lallukhum chi nga ziekin a um a. Chuonghai laia, lallukhum laia inhnar um bek bek el chu lawmna lallukhum a nih. Chu chu tuhai chang ding, Krista ke bula thlarau ṭhuoi luthai chang ding a nih chu. A va ropui awm de aw. Cross bula thlarau ei hung ṭhuoi lut tahai le, a hunga beram ei khumhai chu, ei lallukhum sukmawitu la hung ning an ta. Rangkachak khawpui mawi taka chu. Khu, Reverend H.B. Hluothang hai khawlui Tuisen-a khun. 96 ka biel hmang khan, 96 a naw, 2002 something vel kha a nih. Ṭhalai pali vel chau kan um a, seminar ka nei ding a na, 10 years plan intodel, vision Lalpa mi pek kha fa mai fe. Kohran tam deu deu ei thaw le an khuo ka lut fuk a, mi pali chau ṭhalai lai khan suli thlak seminar nei ding kan. Ei, huphur zie chu. A dang hlim naw se. A thu ṭha naw ang deu le sei sing rupin nunghak senior insang deu pakhat a um a. Tleirawl pasalte pahni an um a. Chutaka chun, vawisun seminar ei nei ding lai hotupa rawi. An tak ei mi, ei ni hla sak mi ei ni bawk. Ei hotupa hla sak a ta guitar an pa la zawng naw. Pali chau laia guitar le hla ka zuk sak ding awm chu ka huphur. Pathum khan an lo bei, pasalte pakhat tleirawlin khuong a vuok a. A hla ka thei ta. Cross-a chun. Cross-a chun thisen hlu a um. Pathum chau kei le pali. A pangana guitar hawin a tlan. Zera ka ṭhung seminar ka lang ṭhawi. A hla ka ngai ka sei, sei, sei. Kan tawp hun ding le ka seminar ṭhawi ding le. Ka lung a sa. An tleirawl pa huma guitar hung chawi le. A guitar-in kung kung lo lo ta. Hrui li chauin tiem thlu lo. A zawmna lam um naw. Ka solo ding ka huphur le chu. Kan thaw pei kha bula khan a hung sie ni kha guitar kha. Kan en hlak. Hung kung ka en hlak. Ka ni a tel ka luak a se chuma ke kha. Ho, ke kung hang hung ka ti. Ka ta kan suk rang deu me ta. Kan thaw pei a. Chang tawpna ding kan hang kima. Lallukhum ropui tak el chu hnetu lallukhum chu van Isu ka hmu bai kei khom khum ve ta. Ka ṭap, Pathien Thlarau ni ko. Lallukhum khum dinga in ti ve hi. Lallukhum dang a. Midanghai Krista ke dua. Hienghai rawi mani khat khoma, khawsa thei lo hai, hlim phak lo hai, thei tawp la i thaw hi lallukhum ding hai ni hi te. Mi hung ti khan kan hre ta. Ka pai lo, kan nunga nunghak senior nu kha hei lam suok a. Revival panga lai kan hung tlung a chu. A van hoi te. Oh. Vawisun ni chen ka theinghil naw. Ni tu kum kum lai luma ka zu fe kum khan. Chutaka an nunghak nu chu. Pasal a lo nei ta a, nunghak lem deu pa. A mi hmu chu, ru, nupui a ti le, a mi ku ta pel. Khang hun lai revival kha ka ngai, naupang hi ro ri ta bawk si. Mi zui, pei hmai na thaw teng pang, pei lem chu. Kei hril nuom tak chu, ka hlimpui ei ti tak hai, ei lallukhum ding hai. Ei mana ei ti chu, midanghai Krista ke bula ei ṭhuoina lallukhum baka ropui ding a um naw reng. Ei lawm ding um naw reng. Ana hman, chu chu chang loin um pal ei ti ti la um de aw, vawisun nia sandam nauhai. I piengthar ta ei ti a, piengtharna chang tahai ei thaw ding tak el chu. Eini ang bawka thlarau suolin a khar danghai Krista ke bula ṭhuoi. Hi hi mi pakhatin, thuhriltu pakhatin a hril chu. Reverend Vanlalzuata ni a hril ka ti. Midangte Isua ke bula hruai kan ti hi. Rawngbawltu tam tak chuan midangte Krista ke bula hruai loin anmahni ke bula an hruai a, groupism an siam ṭhin. An dik ti ro maw? Kohrana khawm hin midanghai Krista ke bula ṭhuoi nekin mani ke bula ṭhuoi a. Mani tienga ṭhang dinga kohran siem hi a awl a, awl el a nih. Ṭi um taluo. Rawngbawltu, mi ṭhen ka hmu rawn, kohrana inṭhe reu reu na eu mei ti khawm khu hi. Pawl bika Krista ke bula hienga sie tumna nekin mani tieng side dinga inpawlpui mihriem zawng ei um hlak. Chu chun chu chu kohran a suksie em em. Ana chu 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 ei thil tum tak a ni naw leiin. Midanghai Krista ke bula ṭhuoi. Tuta kum lai lunga Aizawla ka van zin khan, Pu R Dongliana, Salvation Officer, Mizoram State Legislative Assembly-a Deputy Secretary sin chel. Ka Ṭhuampuia mi lo hung tuok a, hi taka hearing aid kha an buk ta a, an a kawl lo se deu ta, a nuhmei a char a, Pathien ram an hnik em em a, mi lo pawm chawi a. Pu Run, tun kum hi ka nupui nena kan inneih Golden Jubilee kum a ni a. Ka thil tum ber chu eng dang a ni lo. Midangte thlarau bo 50 hruai hi ni Krista ke bula a ti chu. Khai, kei pastor khawmin ka va inthak naw lawm lawm de aw, ka ta. A ropui a ni chu hi. Mihaiin thil tum an nei hi a lo ropui em em. Chu chu Isu le intuok dinga, Pathien le intuok dinga inbuotsaina a na. Ieng lei vawituka hieng anga hi sermon ei pek hi, unau dittakhai. In lungril le thlarau in hung danglam lem ta ro khai, a ti. Tu kum hi, kum thar ei hang chuongkai ding hi, Lalpa le ei intuok kum khawm a ni thei ve ta naw. Ei hun hmang hi extra time an ta. Football an inpet a, an pet a, an khel a. An hun hmang po po a ral vawng ta. Chutaka an thaw suol neu neu, an time pass ṭhenkhathai an lak khawm a. Minute 5 dam, minute 4 dam an pek a. Chu extra time ang chun ei hun Pathien lunginsietna, Pathienin a rawngbawl dinga le simna dinga mi pek po po chu a ral vawng an ta tu hin. Tuta 2020 ei hang ti tak le min chu chu a nasa ta pek. Khawvel kum tin dana chun kum 2000 thuthlung hluia 4000 lo hmang a ni ta a. Chuongchun kum 6000 thuthlung thara a hung a, kum 2000 chu le chun kum 6000 a na, kum 7000-na hin Lalpa kum a na, a hungna dinga ngai an ta a. 2000 kha a na hmang, Y2K problem ei ta, computer-in khawvel en thei ta naw le tawp ding an ta, thingtlang le an chu bawk that a. An an indam an inrem ṭhuoi ṭhuoi 2000 zo ti khawm. Khawvel um ngai ta, um ta naw ta, an bei nasa. A na chu a la fe fe, la fe fe a. 2020 kai naw kan ta na. Hi hi ieng dinga mi hla na. Oh. Lalpa le intuok kum khawm a ni el dim. Thi tum naw inla khawm ieng tik amani chu ei thi tho tho ding a na. Eini hi thi naw inla khawm Lalpa hi a hung tho tho bawk ding a na. Intuok hun chu ei nei ngei ngei ding a na. Chu chu taka dinga buoipui ding poimaw taka chu sandamna kui intuok dinga inbuotsai zo na na. Chu hnunga khawm chun sandam ringawt ni inla khawm kut ruok kela sandamna uain Pathien ei tuok ding ku chu chu an dik ta naw chu ti. Chuleiin chun thlarau bohmang pakhat bek haw he, tu kumin chu tiin kum thar plan hi iengtin am aw ei siem a ti ngaituo inla. Year of Blessing ti ka ziek a, WhatsApp ka thawn. Kawng ka ngaituo hin, nikum 2019 kha chu taksa malsawmna Lalpan hmun le ramhai dam mi pek a, hriselna le ieng iemani ka nauhai khawm chuong chu kan na. Tu kum hi chu Year of Spiritual Blessing. Ei kohran khawm hi a tel pui khawma ka ngaituo khawma. Biekin bawl le thlarau taksa tieng pang malsawmna nekin, kum thar hi chu aw khai thlarau tieng pang malsawmna ni sien la. Thlarau bohmang ṭhuoi lut kum hi ni sien la, nuom um lawm lawm te aw, a ti hi min ngaituo tir a ni chu. Chuleiin chun, ei lungril danglamna ding chun, sandamna hi ei nuna ngai poimaw hmasa tak ei tiu khai. Kum 2020-a hin chu chu. Kohran khawmin Year of Salvation tiin la nuom um lawm lawm te aw. Ni khat lem chu ka ngaituo a. Naupang Sunday School khawm hi en thaw a. Naupang hapta khawm ei thei hlim e. Tulai ṭhalai kha hma le an ang ta naw. Naupang chi te te a sandamna ei ur naw lem chun chu chu tleirawl suokin ei inhril thei ta naw. Hma la te. Aw, kei khawm vawisun bak hi ei kohran hin hun ka chang kher ding khawm ka hriet ta naw a. Ka lungril mi kap em em tu chu naupang hun lai khawm sandamna hi hre kim la, sandamna crusade khawm hi urin la lawm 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 te aw. Choreography ei thaw ei lama kawng her vel hai le lu thien hai khawm ei thiem vawng ta. Lawm um em em a, amiruokchu Chinte dan deuin sandamna pei ruol hi vel a vel inthawi inla um lawm lawm deu. En ro, intermediate le senior chin hai lem chu ei hung suk tlangval, ei suk nghak a, ei piengthar hun lai tak el hril ding bek bek hre si lo, khuin piengthar umin ei um tawp el a nih. Ana chu ni khat chu Lalpa le intuok ding chu ni si a. Thil dang dang chu hril ding um sien la khawm, Pathien le intuok ding chun sandamna baka hmasawn ding a um naw reng reng ni chu. Kohran khawmin Year of Salvation ti inla nuom um lawm lawm de aw. Chuleiin chun ei rengin sandamna chang tahai khawma mani lawmna ngawt zawng lova midanghai lawmna zawnga put a pa hun tak ta lawm deu te aw. Iengtin am a New Year resolution ei siem a, kum 2020 hi chu aw khai Lalpa le ei ti khawma, i lawmna ding chau a ni, i zawng ding a nih. Ralkhing tieng sawn kai ei ti vei ta, dil rala chun mani lawmna zawng lovin, midanghai lawmna ding zawngin, an hlimna nekin midang hlimna ding zawngin an pu lem an ta ti ang khan. E khai, mani lawmna ding zawng lova midang lawmna zawng lemin. Zakaiin Isu a hmu lima, a resolution, a New Year resolution chu iem a na, Lalpa, ka sum zat ve ka siehai kuoma pêng ka ta. Ka lo suksuol ta po po hi a let liin rul ka ti che. Ropui lawm lawm te aw. 2019 khan ei lo thaw suol pal a ni khawma, Lalpa, nangin mi hlan hin chu, Lal Hezekia ngei khawm kha a kum dam sung kum 15 le kei sei pek a, chutaka hmang dan ding a ti chu, ka dam sung kum lo mi chu dam ti tiin hmang dim dim tang ka ti ti, a ṭha lawm lawm te aw. Thlarau bohmanghai manna dingin thei tawpin thaw ngei tiu khai. Lalpa ta dingin nasa naw zuolin pu ngei tiu khai. Aw, vawituk kan devotion khawm khan kei suklang zo el che. Elija, Elisa chu maksan ding tawmin, ka fesan ding che na ieng am i dit tak mi hni ro le, hei ti a. Thiempu zakufuolhai dam zuk hni an awm tak a na. Thil dang dang nekin i thlarau chan let ni hei ti kher kher. Taksa tieng pang malsawmna neka thlarau malsawmna hei ti kha chu ka ropui lawm lawm te. Unau dittakhai, eini khawm kum 2020 hin chu taksa malsawmna ei lo chang tahai po po an thawka Lalpa rawngbawl dingin inpe thar inla um lawm lawm te aw. Aw, kha hma khan Lalpa i ta ding ka lo inhmang tawk naw. Tu kum thar hin chu a let liin rul ka ti che. Ana, Pathien hlak hi ei sangsiet lai tak dam mi ko. Tu khawm zam si naw mei. Kan hman huna ti naw ro, i hman huna Lalpan ko naw ni che, i buoi lai takin ko ti che. Pathien hang mak dan hi chu ka ngai. 1990-in Pathienin a mi ko a. Aw, ka piengthar a. 95 October thlain Pathienin a mi ko a. Kan hlana Lalpa, tuhin chu nangin mi ko pha pha ka sin ding mi hril la. Sawrkar sin ka thaw ni khawma, ieng sin ka thaw ni khawma, kut sin ka thaw ni khawma, a lak lo ti um naw ni. I mi ti hun taka ready ding ka ti ka ta. Pathien mak. Ka buoi hun lai takin chang ning a ti ka ti ni. A lak lo lai takin chang ning a ti ka ti ni. Pathien mi ko kum khat sung a to vung. Sawrkara sin ka thaw middle sikula. Chu chu September thlain an hung pawm ding an ta, an hung nam nghet ding a na. Ka ruolnu chu nau neiin hla takin Vairengte-a lo va um zing bawk a. Chu chun farm siem tumin lo ka va ta, ka raw fai vawng bawk a. Bawng kan chawk a, pipe ka lak a, fishery siem dan ding kan chuk a. Iengkim el ready made in a um vawng a. Ka nuhmei Vairengte-a mi nau nei va lam dingin ka fe a, zan khat riekin. Nau la nei naw, zinga le ka nei ding pawisa ka nei ta naw ta. Va fe ka ta, hung nawk ka ti ka ta. Chuong lai tak chun Pathienin mi ko a na, a mak lawm lawm. Sawrkar tieng panga ni sien la, zirtirtu an mi ko bawk, chu khela chun PWD-a JE training ding an mi hung ti bawk a. A bumin a hung um a ni chu ti. A va mak lawm lawm te aw. Ana chu iem ka ṭawng chu. Lalpa, i mi ko a ni chun a laklaw ti um naw ni. I ti hun lai tak an suk tur a nih. Pathien kuoma inpan hun inchang sien la chu chu, Pathien ram inhmang theina um naw mei nih. Ei buoi lai tak a nih. Chun mi Lalpan a hmang reng reng chun sangsiet lai tak a ni vong. Ka ngaituo vong tuhin, ei buoi fu ei ta chu ei chawi bang ta hnunga hmang khawm hi, hmang hin ei um bek bek. Pathien mi hmang vawr tawp lai ka chu, sir ma ta khawm kan hril a nih. Kan buoi vang a. Lal rawngbawl kum hni mi, Buonga le Dada a zawnin an hung pieng. Khang laia kan inzin kha chu, eini Manipur ram buoi vang lai tak, hnam buoi vang lai, tu mi na ti ni ta lo, ieng hnam am i na ti lai bawr ve. Min Hmar puon an sil a, Lal biekna kha Hmar ṭawng ngei an hril naw ni chun ti hai dam lai kha. Ei aw ram min chuk tua hieng hin. E khai, i hming iem a na min ta. Ei chu Pi Ruolremthang ka nih. E aw Pakai Chawnsie ka hi phuoktu kha maw nung ta ei la him hram hram. Aw, hi naupanghai lo thei dan naw sien la. An chin lai kum an hnuoi mi lai lulum kei an hnuoi a. Ka ngaituo khawmin a rapthlak pek pek an chu ti. A nang kumin hel se. Siam man ina khan, kawtkhar pui panga um a na, a nu nang enkawl a na, kei kha kan zin ngat. Kan zin sawn tak lem chu thla thum ni 110 kan zin a na, in inlawi ṭhak loin. Kimin a lo enkawl vong hai ta. Mizoram a revival tlunga, phone la um bawk lo a, Pathien rama, Phuaibuang tlang dung Sakawrdai le Hmar biel kan hru ta. Tuta ei nuom, ei missionary Rohlupuii hai ta, Lalthansang hai rawi. Sawng laia, Khawhnawma Lalpa kona an dawng a, an inlet tawk tawk lai ta. Insung tieng panga chun chu chu, nauhai lulum kei buoiin doctor an pan a chang le, tui zem a thlak an tum. Fak ding nei lo nei nuhmeihai. A hril khawm hi kan hril ngam ta ngai naw reng reng, siam a tak an buoi vang lai hun lai tak lem kan zuk thaw ngai naw khawm ta. Fak ding nei loin insung khawm lo riek thei lo, miin an lo riek a. Ka ruolnu cher maw. Be lo zawr a. Tuhin chu ei umna tieng tieng miin an hril tlaksam khawm a um ta. Ei tlasam hman ta. Ka hung tlung a, ka fe san nawk a, lo lak hmu pia. Chutaka chu, aw, tlawm ti khawm hi la chu kum la chu ka hadam deu hoi lai. Lulum kei buoi lum a, ama na BP hnuoi. Ka khum hi a vawng a ni ti. Ka maksan nawk hai ta. Khang hun lai khan i puon ba ṭha la ni zui, sawn lam ka hei sem tum a. E, khai Lalpa hi chu a thei ta naw ni. Iengtin am? Mani nuhmeihai khawm, nauhai khawm hmangai ding chun nuom a nih. I puon ba ṭha la mi zui rawh. I puon ba ṭha la mi zui rawh. Voi thumin i puon ba ṭha la mi zui rawh. Kan en an le khan, aw, Thilthawhai bung 12-na mi kha lo ni. A va harsa de aw. Lalpa nangin mi ko ni si chun, tho ka ta, dir kei ṭha ni puon ba ṭha, ka puon ba ṭha hi zui ta ka ti che. A va ring um thei tlat. Aw. Ana chu ka fe a, a tawi zawng. A zan chun an lo dam vong. Beidawng thlak e. Mihriem khawm hi kan ang ta naw, mihriem kan le. Ka hei hril nasa taka chu, ei hman hunin Lalpan a mi ko vong nawh. Ei nauhai khum ei hung vuok ai takin hlai hung ṭhuoi a. Ei nauhai khum ka khing tieng bang an hung vuok nawk a. Ṭhen pulpit an lo va kai. Insak chu chak chak. Ei nuhmeihai ka i nau en ṭha ṭha an lo ta. Inzak naw rawh. Khang po po kha Lalpan a hmu nuom lem a nih. Eini rawi khawm pui en ro. Pa pui te bawk, nu pui te bawk, Lalpa rama hin ka buoi thei, hmang thei lo ei tam a nih. I mana ei suol lam hi, i fel pha dingin insie naw, i buoi lai tak Lalpan a ko che. Chawi bang hnungin inhmang tum la, inhmang mei mei ta naw ti ni. Nauhai le a ruolin a ni ei fe ding a nih. Harsa sa sa khawma Pathien ram hi unau ditakhai, thlir hram hram ding le thaw hram hram dingin Lalpan a mi ko a nih. An hoi chang um a ta, an hoi naw chang um a ta. Nauhai le tlar khat sung le kuo tlar khata inthung vawng hi a ṭhatna um sien la. Chanchin ṭha leia mani hme nauhai maksaka hi tieng pang khawma inthung ngam ding an naw. A ṭul chun mani nuhmei nauhai khawm maksaka fe ngam ding a nih. Ana hienghai le hin nangin kei mi hmangai a ti. Tin chin a um naw reng reng a nih. Leiin chun, e kha, Lalpa i Pathien tuok dingin insiem zo rawh. Ieng am ei chunga tlung ding ei hriet naw a. Sandamna chang ei ni chun buoi naw mei ni. Lalpa le tuok dingin ei buotsai sa a nih. Amiruokchu thlarau pakhat khawm man dinga inbuotsai nawna chun kut ruokin i tuok ding a na. Leiin chun thlarau saltanghai Isu Krista ke bula ṭhuoi dingin theitawpin midanghai ta dinga malsawmna ni dingin inbuotsai ei tiu. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen.